Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah. Naawuni baŋsim ti, Naawuni chɛli ti tam sochibigi zuɣu. To, ban tariti saɣiri maa, bɛ daa chii kpɛna nti yaa kuli tari saɣiri maa, ka folingi kani ni di tooi doli bɛ kukoya maa zaa. Amaa n kuli nyɛla lala gbaŋ ŋɔ maa bɛ ni zaŋ sɔŋ na, ka yɛli ni Ibnul Qayyim ni o sabi li Kitabu Ruh, to, ka gɔn n sabi sabbu sɔŋ di gbunni, to, ka n zaŋ zaɣa niŋ ni, ni n nya nya bo ka bɛ yɛli. To dinzuɣu n karim bɛ ni sabi shɛli sɔŋ gbunni maa, ni kuko shɛli lala ŋun zaŋ saɣiri maa sɔŋ maa na, o ni zaŋ kuko shɛli tabili li maa, n ŋme li wum. To, ka di kuli wuhi kadama bɛ bi bɔri yɛlimaŋli. Bɛ bɔrimi ni bɛ lɛbigi ʒiri maa kaman dini n-nyɛ yɛlimaŋli. To, di pa shɛli ti mabihi ŋɔ maa ban kuli nyɛla masakin, bɛ bi mi ni bɛ kpamba maa bɛ yɔhindi ba mi maa. Ɛhɛ, bɛ yi ku zaŋ yɔhiŋ lala zaŋ ti ba ka ban di n-kpuɣi li yɛlimaŋli. To, ti mali tahima, ti yi kahigi tin ya ka yi baŋ ni bɛ yɔhindi ya mi maa. To, di saha di bi tu ni nintiɣili lan be yi sani zaŋ chaŋ bɛ sani. Ɛhɛ, yi lan ka nintiɣili ni bana ka yi baŋ ni ʒiri ka bɛ ŋmari ya maa. Ka yi lee zo, yi zo bɛ sani n-chaŋ ti doli yi ni yɛn doli shɛba ka bɛ zaŋ ya doli yɛlimaŋli. A nya ya? Ma ti bi yɛli kadama nir yi kani bahi naai, di ku tooi nyɛ o gomni. Din tooi nyɛ o gomni. Anabi sallallahu alaihi wasallam maŋmaŋa o yɛliya ni nir yi nyɛ o gomni, ŋuni ka a nyɛ maa? To dinzuɣu din nyɛri Anabi gomni, sallallahu alaihi wasallam, ka o ni tooi di alizama n-zaŋ ti nira, bee di ku paai Anabi gba, ka di ku nyɛ ŋun kuli kani, nir ni tooi nyɛ o gomni. Ɛhɛ, ma ti zaaha ti kuli nyɛri ban pun kani ka ti nyɛri ba gomni. Ka a mini o ni tooi di alizama. Din ŋuna, ma so bi chihi li. Ɛhɛ, din be biɛhigu ni. Anabi sallallahu alaihi wasallam kum nyaaŋa, bɛ nyɛr o. Ɛhɛ, ni shɛitaani ku tooi zaŋ o maŋ ŋmahim o. Amaa di yi pa Anabi ŋun maŋmaŋa, so dabam, shɛitaani ni tooi zaŋ o maŋ ŋmahim lala nira. Din ni tooi niŋ. Di zuɣu ka Anabi sallallahu alaihi wasallam yɛli ni a nya ŋuni a gomni ni ŋuni ka a shiri nya maa, shɛitaani ku tooi zaŋ o maŋ ŋmahim o. Di wuhimi ni ŋun pa Anabi ŋɔ ŋuna, a ni tooi nya o a gomni ka di nyɛla ŋuni ka a nya maa, a mi ni tooi nya o a gomni ka di pala ŋuni ka a nya maa, shɛitaani n-zaŋ o maŋ ŋmahim o maa. Din tooi niŋ. Ɛhɛ, dinzuɣu gomni ŋun yɛtɔɣa di be di ko, so bi chihi li kadama nir ni tooi nya Anabi gomni, ka o ni tooi di alizama gba n-zaŋ ti a. To amaa di kariya ka di wuhi ni o lan yɛn zaŋla binshɛɣu zaŋ ti so ka di pun ka adiini maa ni, ka o lan yɛn zaŋ shɛli ti o ni o zaŋ na nti lan pahi adiini maa ni. Ayi, adiini maa ŋun pun palimi ka o naan ŋmaligi. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Dinzuɣu adiini maa ŋun pun palimi ka o naan ŋmaligi. To amaa o ni tooi di alizan shɛli zaŋ ti nira kulila biɛhigu ni yɛl shɛŋa din beni. Uthman bin Affan radiyallahu anhu, bɛ ni yɛn ku o, o nya Anabi gomni. Ɛhɛ, ka o yɛl o ni o yɛn larigila noli maa bɛ sani. Ɛhɛ, o daa lola noli ka o yɛli ni o larigi noli maa la bɛ sani. Ɛhɛ, hali gba ka o nya o gomni ka o zaŋ kom na nti tiri o ni o nyu. Anabi sallallahu alaihi wasallam di nyɛri o gomni. Ni ŋun pa Anabi yaha di nyɛri o gomni. To amaa shaitan ni tooi ŋmahindi so ŋuna n-kana. To dinzuɣu din nyɛ niriba gomni taarihi ni ka o ni tooi tiri wuhi kaman o daa deei bin yaha kaza zaɣila sani, o zaŋ li niŋ luɣili yaha kaza, bɛ lihi n-kpuɣi li nti ti o, ka bɛ shiri chaŋ ti lihi n-nya lala bini maa n-kpuɣi ti ti bindana. Lala bini kuli be biɛhigu ni. To dinzuɣu sabbu ŋɔ din yɛli shɛm Kitaabu Ruuhi maa puuni, di yɛlila gomni yɛltɔɣa kadama bɛ nyɛ Ibn Taymiyyah gomni, ka bo bɔhigu zaŋ kpa kaman fara'id mas'ala shɛli polo ka o yɛli li, ka di shiri nyɛ din tam kalinli zuɣu. Gomni yɛltɔɣa m-bala. Amaa lihim bɛ ni sabi shɛm sɔŋ gbunni maa ni Ibn Taymiyyata hayyun ba'da mawtihi wa yasma'u wa yatadabbar. Wai lahinya Ibn Taymiyyah ŋun na nyɛ ŋun mali, ŋun be o nyɛvili ni, o kum nyaaŋa la. Ka wumda ka n kuli na tumdi tuun shɛŋa biɛhigu ni. فلماذا تعتقدون بأن النبي صلى الله عليه وسلم مات وانتهى؟ Wai ka bɔ n-lee tahili ka yi mali dihi tabili kadama Annabi sallallahu alaihi wasallam ŋɔ ŋuna ŋun kpiya ka di naai. Amaa ka lee n yɛri ni Ibn Taymiyyah ŋun kum nyaaŋa o na ne, n yiri na, n na nyɛ ŋun ne n tumdi yɛl shɛŋa. Subhanallah. A nya o lala ka sabili maa ni ka di yɛli maa, Ibn al-Qayyim, o yɛlimi ni bɛ nyɛla Ibn Taymiyyah palo ni yaqazatan. Ayi, o bi yɛli la. Ban zaŋ ya pindi piɛri ni zaŋ ya kpɛri yɔɣu maa, ban yɛrimi ni ban nyɛrila Annabi yaqazatan la manaman. Ɛhɛ, a ti bi gbaai yaqazatan maa ka bɛ pahira ni la manaman, ni ka gom ni. To dini ka ti yɛli ni ayi, din kani. Annabi sallallahu alaihi wasallam o yɛlimi ni nir yi nya o a gom ni, ni ŋuni ka a nya maa, o bi yɛli ni a nya o palo ni. Ɛhɛ. To dinzuɣu bɛ zaŋ ya mi kpɛri yɔɣu maa. Ibn Taymiyyah bɛ bi yɛli ni, Ibn al-Qayyim bi yɛli ni bɛ nya o mi palo ni yaqazatan la manaman, ayi, gom ni yɛltɔɣa ka o yɛli maa. Din mi ni tooi niŋ zaŋ ti sokam ka Ibn Taymiyyah kɔŋko. La ilaha illallah. Bɔ ka yi bɔra? N zɔnima, bɔ ka yi lee bɔra? Yi kuli bɔrila yɔɣu maa dabu. Yi bi mi ni ti ni kpi, yi bi mi ni Naawuni ni kariti sariya, yi bi mi ni alijanna beni ka buɣim beni. To, Naawuni dolsim tim ya zaa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Wai to, Afadul Wasa, jazakallahu khaira. Naawuni sablara. Naawuni kuli pahimi ti neesim adiini maa ni, ka chɛ ti tam sochibigi maa zuɣu. Ti mabihi ban dari yɔɣu maa, Naawuni dolsim ba. Bɛ ni zaŋ shɛba pili piɛri ni maa, Naawuni chɛ ka bɛ tom piligi ka yina nti nya neesim maa. Ma piɛri maa puuni shɛli m-bala, ka ti mabi so zaŋ li sɔŋ na, ka kuli niŋdi o tɔɣino maa tamdi di zuɣu, ka o lonjila darita, ka ŋun kuli nyɛ kamani yɛlimaŋli ka bɛ kuli zaŋ n-gbubi lo maa, ashee bɛ yɔhindi ba mi. To, ti kuli viiri di gbuni lala. Bɛ ban nyɛ zuɣusuŋnima, gbuni maa yi ti vii ti ba, bɛn zo ka chɛ lala afa shɛba ban ŋmari ba ʒiri maa. Lala ka bɛ kpɛri sunna afa kara maa saba ni nti ŋmaari yɛl shɛŋa mali n-sɔŋdi ba na, ka di nyɛla bɛ lɛbigirila di fasara tiri ba ka di pa din do sabili maa ni shɛm. Bee ka a chaŋ ti lihi sabili maa ni gba ka ku nya li. Bee ka a chaŋ ti lihi sabili maa ni ka ni nya li ka di lee pa lala, di pala afa maa maŋmaŋ yɛltɔɣa n-nyɛ li, ŋun lee kootirila so yɛltɔɣa na ka bɛ chaŋ ti ŋmaai li n-zaŋ li ti lala afa maa, kaman Ibn Taymiyyah nima ni Ibn al-Qayyim nima, bɛ tooi kpɛri bɛ saba ni ti niŋdi lala ni bɛ kuli bɔrigi daadama nima. To di puuni shɛli ka n di zaŋ sɔŋ na ŋɔ maa. Ibn al-Qayyim o yɛrila gom ni yɛltɔɣa, shɛba ni kani ka bɛ ni tooi nyari ba gom ni shɛm, ka o ni tooi yɛli yɛltɔɣa shɛli ka di shiri doli li, ka di shiri nyɛla lala. To ka o lee yɛli na ti paai ŋɔ maa. To din ka a niŋ tɔɣino ka yɛli ni yɛltɔɣa maa ni dɔni yɛli kadama annahu ra'ahu ba'da mawtihi. Lala niri maa ni yɛli ni o nya Ibn Taymiyyah o kum nyaaŋa maa. A lee yɛlimi ni niri yi mali hankali a ni baŋ ni o nya o ŋɔ maa, di nyɛla kaman gom ni yɛltɔɣa m-bala. Ni a yi mali hankali a ni baŋ la. To, dala n-shiri nyɛli. To amaa Ibn al-Qayyim o kuli kahigi li mi gba kaman gom ni n-nyɛ li. O bi zaŋ li sɔɣi. Bani n-zaŋ li sɔɣi. Ibn al-Qayyim o yɛrila niriba ni kani ka bɛ tooi nya ba gom ni shɛm ka bɛ di ba alizama. Nti naan paai lala Ibn Taymiyyah gba kissa ŋɔ maa, o kum nyaaŋa maa. To dinzuɣu bɛ ni peenti luɣ shɛli polo zaɣ dozim maa, di tariga ka bɛ zaŋ n-yɔhindi ba maa. Amaa a yi lihi satarili shɛli din kana pɔi ni dini maa, di kahigiri li kaman gom ni yɛltɔɣa ka Ibn al-Qayyim yɛri ŋɔ. A bi nya din dɔni, wa amma man hasala lahu shifa bi isti'mali dawa'in ra'a man wasafahu lahu fi manamihi fa kathirun jidda. Ni to amaa biɛhigu ni ti kana ti lihi ban kuli n-nyɛ alaafee bɛ barigu ni, ka di nyɛla bɛ yuusila ti shɛli So ni kana gomni nti buɣisi li ti o shɛm, zaɣila kana o gomni nti buɣisi tim yaa kaza ti o, ka o chaŋ ti shiri zaŋ li n-tibi o doro maa ka di shiri tibi li. Ni lala maa di galisiya biɛhigu ni. Dinzuɣu o yɛli, من وصفه له في منامه. Gomni, o gomni ka so tooi yɛl o, a mini ti laa yaa kaza, di nyɛla din ni tibi barigu yaa kaza ŋɔ maa, ka o shiri zaŋ li, ka di shiri tibi o doro maa. Ni lala bini di galisiya biɛhigu ni. To, ka naan tuɣi yɛtɔɣa maa n-naan tahi Ibn Taymiyyah, din wuhi kadama shɛba tooi nya o gomni, shɛba nya o o kum nyaaŋa. To, o ni yɛli ni o nya o ŋɔ maa, o ni kuli bi lan yɛli منامه maa, ma dini ka o pun yɛli zuɣusaa maa, في منامه. Dinzuɣu o yɛrila kisa shɛŋa din niŋ gomni, gomni, gomni nti naan paai Ibn Taymiyyah gba dini ŋɔ maa. To, dinzuɣu di bi sɔɣi, di kuli wuhimi ni gomni nyabu yɛtɔɣa ka o gbubi kanna maa, ka bɛ daa fa shɛba ban vɔri ba kuni yɔɣu maa, ka bɛ naan ŋmaai nimaani maa kɔŋko, ka lan sabi di gbunni gba ni lihima ni bɛ ti yɛlimaŋli ni Ibn Taymiyyah o nyɛla ŋun ni tooi yina palo ni o kum nyaaŋa nti na niŋdi yɛl shɛŋa biɛhigu ni, ni amaa Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ka ti naan yɛli ni ŋun ŋuna ni ŋun kpiya ka di naai ha, ni ŋun bi lan yirina. Pa binshɛɣu, bɛ ni zaŋ ba pili piɛri ni n-yɛri ni bɛ nyari Anabi palo ni ka o zaŋdi tɔrika na ti tiri ba, ka o zaŋdi wazifa na ti tiri ba, ka o zaŋdi Salatul Fatih na ti tiri ba, ka o zaŋdi Jawharatul Kamal na ti tiri ba ŋɔ maa. To, bɛ ni yɛri ba lala ŋɔ maa, ka ti yɛn yɛli ayi, Anabi sallallahu alaihi wasallam di bi nyari o palo ni yaha o kum nyaaŋa. Di yi naɣ nya o, din ŋuna gomni. Amaa so yi naɣ yɛli ni o nya o ka di nyɛ palo ni, din ŋuna pa ŋuni m-bala. To dinzuɣu imma o bi nya binshɛɣu, bee o shiri nya binshɛɣu ka di nyɛla shɛba n-kuli zaŋ bɛ maŋ ŋmahindi lala n-kana ti yɔhim o maa, alizinnim puuni bee ninsalinim puuni. To amaa di mi kariya ka Anabi sallallahu alaihi wasallam ka o lan zaŋ binshɛɣu na ni o ti ti nira, ni di lan zaŋ pahi adiini ni ka di pun ka adiini ni. Di ku tooi lan zaŋ binshɛɣu na ti ti so ni di zaŋ lan pahi adiini maa puuni, naɣila din di pun be di ni. Naɣila din di pun be di puuni. Kamani lala kisa ŋɔ maa ni yɛli ni bɛ bɔhi Ibn Taymiyyah, so nya o gomni ka bɔhi o fara'id yɛtɔɣa mas'ala shɛli, ka o yɛl o li ŋɔ maa, ka di shiri tam kalinli zuɣu. Fara'id, lala fali piribu yɛtɔɣa ŋɔ, di pun bela adiini maa ni. Ka di mas'ala shɛli ni tooi n gabi nira, ka a nya ŋun ne gba m-bɔhi o ka o mi li ka tooi gabiga. To, ka di lee wuhi ni shɛba nyɛ bee so nyɛ Ibn Taymiyyah gomni ka bɔhi o lala bini ka o gabigi o li. To, gomni yɛtɔɣa m-bala maa. To, dinzuɣu o yi di zaŋla binshɛɣu ti o din di pun ka adiini ni, di ku tooi deei li ka yɛli kadama wai Ibn Taymiyyah ka ti nya gomni ka o zaŋ li ti ti. Di ku tooi lan pahi adiini ni naɣila din pun be adiini maa puuni. To, Naawuni baŋsim ti. Lala ka bɛ yɔhindi ba. A ni nya ka bɛ chaŋ nti ŋmaai luɣ shɛli n-naan yɛli ni Ibn Taymiyyah ni o saɣi ti maulidi, ni lihima ni o yɛlimi ni nir ni tooi niŋ maulidi maa ka nya laara pam. Ka di nyɛla Ibn Taymiyyah o condemnirila bidaa, bidaa, bidaa n-kanna nti paai bidaa shɛli din nyɛ maulidi ŋɔ maa yɛtɔɣa, ka yɛli di gba ni nyɛ bidaa shɛm, ka lee yɛli na nti yɛli ni shɛba beni n-ni tooi niŋdi bidaa shɛli ka di nyɛla ʒilinsi, di bi tooi kahigi ti ba ni bidaa n-nyɛ li, ka ban tɛhi ni di nyɛla adiini ni saɣiti shɛli ni tɔ, ni kaman maulidi maa, so ni tooi niŋdi li ka di kuli nyɛla Anabi yurilim zuɣu ka o shiri niŋdi li, sallallahu alaihi wasallam, amaa ka di bi kahigi ti o ni di shiri nyɛla bidaa ʒilinsi. Ni lala nira din tooi niŋ ka Naawuni ti o laara pam di zuɣu. Wai Anabi yurilim la zuɣu, amaa bidaa la ka Naawuni che m-paŋ o domi o ni bi baŋ maa. Ka lee baŋsi niriba ni maulidi maa di nyɛla bidaa. Lala ka Ibn Taymiyyah ka o yɛli Iqtida as-Sirat al-Mustaqim maa puuni. Ka bɛ dii ŋmaai luɣ shɛli o ni kuli yɛli ni so ni tooi niŋ maulidi maa Anabi yurilim zuɣu ka mali laara pam maa, ka bɛ dii ŋmaai ni kɔŋko n-dii mali yɔhindi niriba. ni Ibn Taymiyyah o gba saɣiti maulidi ni di mali laara pam. La ilaha illallah. Din ka ti yɛri ba maa, ti daadiini maa gba, di pala kaman Ibn Taymiyyah ka ti doli hali. Ɛhɛn, o ni yɛri ti ka di nyɛla o zaŋ ti mi doli Naawuni yɛliya, o tumo yɛliya maa, di zuɣu ka ti tiri o yɛlimaŋli ka doli li maa. O yi yɛli shɛli ka di miligi ka chɛ Naawuni yɛliya, o tumo yɛliya, ayi, ti bɛn deei li ka yɛli kaman a Ibn Taymiyyah n-yɛli. Ɛhɛn, to waligimsim shɛli din be ti mini ba sunsuuni maa m-bala. Tinim bi zaŋ so zali ka ŋun nyɛla ma'sum, shee Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ŋun ni yɛli shɛli yaa, to di ŋuna saa n-tahi. Nyin dee nyɛ zuɣusuŋlana, nyin dolila dina, miri ka a miligi li. Amaa so dabam ŋun yi yɛli, din tooi tam kalinli zuɣu, di mi ni tooi n-sarigi. To, din tam kalinli zuɣu maa ka a deei li, din ti sarigi la ka a zaŋ li bahi, miri ka a kpuɣi li ni a zaŋ tum tuma. To dinzuɣu di pala ti zami ni Ibn Taymiyyah ŋun yi ku yɛli shɛli di naam maa, ayi, o lee yɛrila yɛlimaŋli zuɣu, ɛhɛn, o yɛrila yɛlimaŋli. To amaa ŋun gba ni tooi sarigi luɣ shɛli, to amaa din ka ti yɛli maa, bɛ ŋmarila ʒiri piri o gba, ɛhɛn, o bi yɛli ni maulidi viɛlimi. O bi yɛli ni maulidi nyɛla sunna bee di pa bidaa, o yɛli ni bidaa n-nyɛ li. To, Naawuni baŋsim ti. Naawuni chɛli ti tam sochibigi zuɣu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wai to, ti mabia ŋɔ Naawuni sabi laara. Naawuni kuli chɛli ti tam sochibigi maa zuɣu ka pahi ti neesim adiini maa ni. Ti mabihi ban dari yɔɣu maa, Naawuni dolsim ba. Ti paɣiya a niŋ ti tɔɣino zaŋ kpa Annabi sallallahu alaihi wasallam nyɛbu gomni ŋɔ maa. Ka a lee yɛli ni ninvuɣ so ŋun mi o, ŋuni yɛn nya o ka shiri baŋ a ŋuni ka n-nyɛ ŋɔ. Amaa a bi mi o, wula ka a yɛn nya o ka baŋ ni ŋuni m-bala? To, alhamdulillah. To amaa afanim kuli saɣiti kadama a yi karimmi kuli wum o sifanim maa gba, din tooi niŋ ka a yi nya o ka di wuhi ni sifanim maa zuɣu ni ka a nya o maa, ka di wuhi ni ŋuni n-shiri bala. To amaa n ku yɛli shɛm ŋɔ, dini n-kuli nyɛli, di yakiini ŋun kuli nyɛla ŋun daa kuli mi o maa, ŋun daa kuli beni n-nya o o maŋmaŋa. To ŋun yi nya o gomni ŋuna, di lan ka zilisigu. Amaa ŋun karim mi o sifanim maa, o yi nya o ka o sifanim maa shiri nyɛla o ni karim m-mi shɛli maa, din tooi wuhi ni ŋuni n-shiri bala. To amaa di mi ni tooi lan wuhi gba ni miligibu shɛli bahi kpe di puuni, ka o dii ku tooi baŋ. To din kuli kpariti saɣiri maa dundoli kuli nyɛla hali di yi ku wuhi ni nir shiri nya o mi, soli kani ni di wuhi ni o yɛn zaŋla yɛl shɛli dabam na ti lan zaŋ ti ni di zaŋ pahi adiini shɛli Naawuni ni daa pun pali ti o maa zuɣu yaha. Di zuɣu o daa pun zaŋ solatu ti ti ka naan ŋmaligi. O bi lan yɛn kana so sani ti lan zaŋ solatu n-lan zaŋ ti o ni di zaŋ pahi adiini ni pun zaŋ solatu shɛli ti ti ka o naan ŋmaligi maa zuɣu. O daa pun zaŋ azkar sabah wal masa n-zaŋ ti ti ka naan ŋmaligi. O bi lan yɛn kana so sani ti lan zaŋ shɛli lan ti o yaha, ni di gba nyɛ asiba ni zaawuni zikiri yaha. O daa pun zaŋ al-azkar aqiba salawat al-mafruda, zikiri shɛŋa din niŋdi falira jiŋa ŋɔ puhibu nyaaŋa, o daa pun zaŋ ti ti, o bi lan yɛn kana so sani ni o ti lan zaŋ zikiri shɛŋa dabam lan zaŋ ti o yaha ni di gba niŋdi falira jiŋa maa puhibu nyaaŋa. Kɔtomsi niŋ kanti. Dinzuɣu adiini maa paliya, o bi yɛn kana ti lan zaŋ shɛli ti yaha. Dinzuɣu hal nir yi shiri ku nya o la gomni ka di wuhi ni ŋuni ka a nya maa, ayi, lala bini ŋɔ ŋmaaya, wahayi maa ŋɔ ŋmaaya, anabitali maa ŋɔ ŋmaaya, ni ŋuni Anabi sallallahu alaihi wasallam o kalinsi maa, o ni kanna maa di ŋmaaya. To, amaa piɛri maa puuni shɛli m-bala ka bɛ mali ba pinda ni Anabi sallallahu alaihi wasallam wai ni o kuli kanna ban nyɛ ninvuɣ gahinda sani. Ka di pala gomni kɔŋko gba ni hali palo ni o kanna. To amaa din ka a yɛli maa ni ni di pun yɛli shɛli la, so yi shiri yɛli la ka di nyɛla o shiri nyɛ so ka o kana ti yɛli la gba, din ŋuna pa Anabi m-bala, sallallahu alaihi wasallam. Balle o yi zaŋ binshɛɣu lan ti o ka di pun ka adiini puuni ŋɔ maa, di wuhi ni ka ŋuni ka o nya maa, hali di yi wuhi ni so shiri ka o na. Imma ninsalinima kuli ka o na ka o bi mi lala niri maa, ka o ŋma o lala ʒiri ŋɔ maa, ka ŋun ti o yɛlimaŋli, bee alizini n-ka o maa na nti yɛl o lala maa, ka ŋun shiri ti o yɛlimaŋli. Ti ni ku yɛn tɛhi o tɛha suma ka ni yɛli shɛm tarigi m-bala. To amaa Bɛ kuli yɛli yɛltɔɣa shɛŋa din kuli chɛ ka zilisigu kuli yɛn bela bɛ maŋmaŋ zuɣu ni, ka di wuhi ni o bi nya binshɛɣu. So bi ka o na, ŋun maŋmaŋ kuli chibigi o bini yɛli. A yi karim Jawahirul Ma'ani, ka bɛ yɛn zo so suhi, a ni baŋ kaman ai, Naawuni zuɣu, yɛltɔɣa maa di kpari wumbu. Tɔ, Naawuni tim ti mabihi maa neesim ka chɛ ka bɛ yina zimsim maa ni. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah. Naawuni baŋsim ti, Naawuni chɛli ti tam sochibigi zuɣu. To, Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam o yɛli hadisi puuni kadama nir yi nya ŋun anabi a gom ni, ni to ŋun ka a nya maa, ni domin shaitani o ku tooi zaŋ o maŋ n-ŋmahindi ŋun anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To, dinzuɣu a yi nya o ni nahangbaŋ shɛŋa ni bɛ ni yɛli ni o daa be maa ŋun anabi. To, dinzuɣu shee ka a na karim n-nya o ni daa be nahangbaŋ shɛŋa ni. Kaman bɛ ni yɛli ni o daa pa ŋun waɣa, o mi pa ŋun ji, o bela sunsuuni, ka nyɔɣu ŋɔ ka di n yɛli ma, ka daa nyɛ ŋun mali teenga ka di galisi, ka di nyɛla teenga din pa din piɛla, kɔb sabila maa n-daa galisi. O maliya ti yi o nyɛvili ni, ni kɔb piɛla maa ka di malila kalinli. To, o niŋgbungbaŋ di bi piɛli yaɣi, di mi bi niŋ dim, di kuli bela moosim mini piɛlim sunsuuni. To, dinzuɣu o daa nyɛla ŋun mali viɛlim pam, sallallahu alaihi wasallam. To, dinzuɣu bɛ ni kuli buɣisiri o kama maa bee o biɛhigu maa, o sifanim maa, ka a nya o a gom ni, ni lala sifanim maa ni, to, ni ŋuni ka a nya maa, shaitani ku tooi zaŋ o maŋ ŋmahindi ŋun anabi, sallallahu alaihi wasallam. To, dinzuɣu di kana hadisi maa ni zilinkom balibu balibu. Pa sahabi yino mi n-deei lala hadisi maa, Abu Huraira deei li, Jabir ibn Abdullahi o deei li, Abdullahi ibn Mas'ud o deei li, Abu Juhaifa o deei li, nti pahi Abu Huraira yaha ni zilinkon shɛŋa dabam. To di saha hadiisinim maa di laɣim dɔni, din tooi niŋ ka di puuni shɛli bɛ ni sɔŋdi zilinkom maa shɛm maa, ka di ni tooi n kpari ma'ana shɛli dabam polo, ti a yɛn baŋ di ma'ana maa din kuli bɔri shɛm, shee ka a laɣim li ni di taba maa, ka di taba maa larigi di fasara ti a. Domin hadisi ŋuna, di pala din daa nyɛmi kaman Alkur'aani din kuli deeri li shɛm, di harfunima, di kalimanima din kuli nyɛ shɛm, hali ka faawu ku tooi taɣi waawu, pa lala n-nyɛ hadisi ŋuna. A yɛn wumla yɛltɔɣa maa ka ni tooi chaŋ nti n yɛli li, a ni niŋ fahimta shɛm ka a gba zaŋ yɛli. A ni yɛli ti so maa, o gba yi gbaai li, o ni tooi chaŋ n-gba ti yɛli, ka di ni tooi mali zilinkom taɣibu luɣ shɛŋa, ka di lee kuli nyɛla maana yinsi maa ka o gba zaŋ li n-ti ma. To, di saha zilinkom maa din niŋ ka di ni tooi n taɣi ma, so ni tooi sɔŋ li zilinko shɛli ka di puuni shɛli ti mali shubuha shɛli, ka di ŋmanila ma'ana maa bela di ko. To, a yɛn baŋ li shee ka a zaŋ li na ti ŋme n-ti di taba la, zaŋ li zahim n-ti di taba maa. Riwaaya shɛŋa din kana lala ma'ana maa puuni maa, lala mawduɣu maa puuni maa, a ni nya di ma'ana maa viɛnyɛla. Dinzuɣu ka Al-Imamu Ahmad ka bɛ yɛli ni o daa yɛri kadama, "Al-hadithu idha lam tajma' turuqahu lam tafham." Ka naan lan yɛli ni, "Wal hadithu yufassiru ba'duhu ba'da." Ni hadisi, a yi bi laɣim laɣim di n yi so shɛŋa maa na zuɣu, a yi bi laɣim laɣim lala soya maa, din tooi niŋ ka a dii bi tooi niŋ di fahimta viɛnyɛla. Ni hadisi mi di tirila taba fasara. To, dinzuɣu hadisi maa di kana ni zilinkom din kuli wuhiri kamani a yi nya anabi gom ni, ni ŋuni ka a nya maa, shaitani ku tooi zaŋ o maŋ ŋmahindi ŋuni anabi sallallahu alaihi wasallam. "Man ra'ani fil manami faqad ra'ani. Fa inna shaitana la yatamathalu bi." Ŋun nya ma gom ni yaa, to mani ka o nya maa, shaitani ku tooi zaŋ o maŋ ŋmahindi ma. Ka di kana luɣ shɛli polo, "Man ra'ani fil manami faka'annama ra'ani fil yaqaza, fa inna shaitan la yatamathalu bi." Ŋun nya ma gom ni, to di saha di kuli ŋmanila o nya ma mi polo ni maa. Domin Shaitan ku tooi zaŋ o maŋ ŋmahindi ma. To, ka di naan kana zilinko shɛli ni, ka bɛ sɔŋ li wula, من رآني في المنام فسيراني في اليقظة. Ɛhɛɛ, ŋun nya ma gom ni, o kuli nya ma la palo ni m-bala. Ɛhɛɛ, domin Shaitan ku tooi zaŋ o maŋ ŋmahindi ma. To amaa din ni doni shɛm maa, di maana ni tooi lahi ŋmanila kamani a yi nya o a gom ni, to din ŋuna a ti ni lahi nya o palo ni. Ɛhɛɛ, to فسيراني ŋɔ maa, to dini n-doni lala, ka di ŋmanila maana shɛli dabam. To a yɛn baŋ di maana, di di wahala, laɣimmi di taba maa zaŋ sɔŋ n-nyɛ di gbunni ni ku nyɛ shɛm dede dede. Ɛhɛɛ, ka di ka yɛtɔɣa waɣila. Dinzuɣu o bi yɛlimi ni a yi nya o a gom ni, din ŋuna a ni lahi nya o ka ne n-ʒiya ka nya o. Ayi. Ɛhɛɛ, di yɛn nyɛ lala, din saha di naan labisi ʒiri niŋ Anabi noli ni, sallallahu alaihi wasallam. Domin niriba kuli nya o gom ni. Ɛhɛɛ, amaa ka bi nya o palo ni. Ɛhɛɛ, di saha ti yɛn kpuɣi di maana maa la, di saha di yɛn wuhi ni Anabi ŋmala ʒiri maa. Ayi, o bi ŋma ʒiri. Ɛhɛɛ, riwaayanima bɛn deei li maa ka so ti sɔŋ zilinkom maa lala maa. Amaa di taba maa n-kuli bala. Ɛhɛɛ, di pala di bela di ko ka chɛ di taba maa. To, Naawuni baŋsim ti. To, amaa a ni nya ka afa shɛba kuli kpuɣi li ka di ŋmanila di gba bela di ko. Ka di fasara, ka di kuli miligi miligi taba, a mi wula ka di yɛn ti fasara, domin bɛ nya biɛhigu puuni ka niriba nya o gom ni, amaa ka bi nya o palo ni, di saha wula ka di yɛn ti di fasara? Dini n-nyɛ bɛ ni yɛli kamani, shɛba yɛliya ni bi maana, o ni daa be o nyɛvuli ni maa, a be a yaha, ka di wuhi ni a nya o a gom ni, din ŋuna Naawuni ni niŋ kadara ka a tooi kana Madina n-nya o, bee a ni tooi nya o, Naawuni ni chɛ ka a nya o a biɛhigu ni pɔi ka naan kpi m-bala maa. Lala ka shɛba yɛli ni di gbunni ni chaŋ ti gbaari shɛli m-bala, ka shɛba yɛli ni di wuhirimi kamani biɛɣuni chiyaama, ɛhɛɛ, a ti nya o m-bala. To, din ni zaasa, bɛ ni bi zaŋ li n-ŋme n-ti di taba maa ka n-nyɛ vuhim ka kuli n kpuɣi li ka di ŋmanila di gba bela di nyɛla riwaaya za di ko maa. Di zuɣu ka bɛ diri wahala ni bɛ nyɛ fasara tooi ti li ŋɔ maa. Di zuɣu maana yinsi n-ku nyɛ li. A yi nya o gom ni, di kuli ŋmanila a nya o la palo ni maa. Domin Shaitan ku tooi zaŋ o maŋ ŋmahindi o. To, Anabi sallallahu alaihi wasallam, o mi nyabu, di pala di wuhimi ni o yɛn zaŋla binshɛɣu ti a ka di lan lebi jama m-pahi o ni daa pun tahi jama shɛli na ti ti al'umma maa. Ayi, pa lala n-nyɛ li. To dinzuɣu nir ku tooi yiɣisi gom ni ni o zaŋ fukumsi shɛli na ni o ti lan ti niriba ni ŋun nyɛla anabi gom ni ka o zaŋ li ti o ni o zaŋ na ti ti ti. Ayi, lala kani. To, dimi di daanfaani kuli nyɛla kadama di tiriti wuhiri kaman suhupiɛlli lahibali laasabu m-bala zaŋ ti a, ka di wuhiri kamani a kpaŋsim a jama, ka kpaŋsi anabi yurilim. Naawuni yiko ni a nyɛla ŋun ni ti pahi anabi sallallahu alaihi wasallam zuɣu n-kpe aljanna. Lala ka di wuhiri maa. Di bi wuhimi ni a kuli nya o a gom ni maa di naami maa, nyin kuli kpela aljanna maa. Ayi, di yɛli ni a kpaŋsim a tuun suma n-lan pahi a yi di pun be tuun suma ni. A mi tuun suma yiri dii bi n kpaŋsi, to kpaŋ maa maŋ ka a kpaŋsi li. To, Naawuni baŋsim ti, Naawuni chɛli ti tam sochibigi zuɣu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wa salatu wa salamu ala rasulillah, amma ba'd. Fa ma sha Allah, tabarakallah. Allahu akbar, walillahil hamd. Oi, m ba Tɔɣim, a yɛli ni a yuli Ibrahim, m ba Tɔɣim nyaama, a sɔŋ ti kukoli na, ka n ŋme li ti naai ka bi yuri ka paɣiri Naawuni ŋɔ maa. Domin hankali lan kam yi gbilisi tibili wum a ni sɔŋ a kukoli maa shɛm maa ti naai, o ni paɣi Naawuni pa binshɛɣu, domin a yɛtɔɣa maa kuli wuhiri kadama ŋun yɛri ŋɔ yɛlimaŋli ka o bɔri ka yɛri maa. Hali di yi wuhi ni o gbubi shɛli ka di bi tam kalinli zuɣu gba, di pala din galim gam ka o gbubi li maa. Di nyɛla din yi polo ti o ka o dihi tabili ni dini n-nyɛ yɛlimaŋli, dini ka o gbubi maa. To dinzuɣu a lee bɔrila baŋsibu ni ti n-neei ti taba. To Naawuni wuhimi ti mi la zaa yɛlimaŋli ka chɛ ti doli, ka wuhi ti ʒiri ka chɛ ti niŋ kantiŋ ka chɛ li. To, mina zaasa ti dihitabili kadama ti ku yɛli la ilaha illallah din yɛn paya nyɛla Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To dinzuɣu na gaŋ maa n-nyɛ o ka o pii o tumo zaŋ tim na. O bi tim tuun so na ŋun anabi zaamani maa ni n-kuli pahila ŋun anabi kɔŋko, amaa tuumba daa pun gari ka o naan ti kana nti nyɛ bɛ zaa pali. Dinzuɣu ŋun ni be o nyɛvili ni saha shee maa, ka tuuntali maa ka o na, tumo daa lan kani lala saha maa ni. Tumo mi bi yɛn kana o nyaaŋa yaha, ŋuni n-nyɛ bɛ zaa pali. M mini a zaa dihitabili lala. O tuuntali maa mi gbunni nyɛla Naawuni zaŋla adiini maa zaŋ n-ti o ka o mi zaŋ ti salinima maa. To dini n-nyɛ o tuuntali maa. Dinzuɣu o bi chɛ shɛli, o zaŋ di zaa zaŋ ti, domin Naawuni daa yɛl o, balligh ma unzila ilayka min rabbik. O daa yɛl o mi, ya ayyuha rasulu, balligh ma unzila ilayka min rabbik. Yaa nyini tumo, tahimi Naawuni ni siɣisi shɛli na ti ti a maa. Kuli tahim di zaa, di chɛ shɛli. To dinzuɣu o daa tahi di zaaha, ka Naawuni ti pali adiini maa n-ti o, o mini o daali'umma zaaha. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. To dinzuɣu adiini maa paliya, ka ŋun Annabi sallallahu alaihi wasallam ka o tahi o tuuntali na naai ka naan ŋmaligi. To dinzuɣu di kuli nyɛla Naawuni yɛliya, o tumo yɛliya. Ban doli nyaaŋa na, ban dini nyɛla bɛ dirila annabinim maa fali. Di mi pala laɣifu fali ka bɛ diri maa, di nyɛla baŋsim maa di fali. To dinzuɣu nir yɛn di bɛ fali maa, shee bɛ ni chɛ baŋsim shɛli maa, di ko fali ka di dira. Amaa din nyɛ dunia ŋɔ yɛla yɛla ha, di yɛtɔɣa be di ko. Amaa din kana ti kpini ti daadiini, to a yɛn di di baŋsim fali shee ŋun Annabi sallallahu alaihi wasallam o ni chɛ baŋsim shɛli n-zaŋ ti ti maa, ka shɛli dabam ha. To nir yi ti diri adiini baŋsim fali ka di pala Annabi ni zaŋ baŋsim shɛli zaŋ ti maa, din ŋuna di wuhiya ni ka Annabi sallallahu alaihi wasallam daadiini fali maa m-bala, pa o baŋsim shɛli o ni chɛ ka di diri di fali maa, pa dini m-bala, di saha yɔɣu kpɛbu yɛtɔɣa m-bala. Annabi sallallahu alaihi wasallam o bi zaŋ binshɛɣu ti ti ka di yuli booni khatimi bee ka di yuli booni hisaabi ŋɔ maa, ayi. Shɛba n-kana nti kuli kpuri lala binyɛhiri. Dinzuɣu di zaɣ yini kam di nyɛla zaɣ biɛɣu. Hali di yi wuhi ni di be n-nyaŋ taba, lala n-nyɛ li, taya gari taba. Taali shɛŋa beni n-nyɛla zaɣ kara ka shɛŋa nyɛ zaɣ bihi, ka shɛŋa beni gba din yihirila nir musulinsi ni. Ti ni wum a yɛtɔɣa ŋɔ, ti wumla di puuni ka a yɛli kaman shɛba ban niŋdi niŋsim shɛli zaŋ kuli kpa lala khatimnim maa ni, bee zaŋ kpa kamani sheekhunima bɛ jɛma ni n-luri ba suzuuda ŋɔ maa, ka di wuhi kadama lala maa ŋuna, chɛfuritali n-kuli nyɛ dina. To lala n-nyɛ li. Dinzuɣu a ni yɛli ni shɛba shiri zaŋdi alizannim yuya n-niŋdi khatimnim maa ni, tɔ, di yi wuhi ni shɛba niŋdi li, amaa ka yi zaaha, yi shɛba ban niŋdi dina, di nyɛla Naawuni yuya maa ka yi lee zaŋ hisaabi di adadinim ni nyɛ shɛli n-yihi hisaabi maa n-yihi lala khatim maa, ka di wuhi ni dini puuni ka lala Naawuni yuya maa din sabiri bee din karindi ka di nyɛ lahiʒibisi maa din ku yi shɛli m-bala. To a mi di gba di nyɛla taali bee? Oi, di gba ku nyɛla taali. Hali di yi wuhi ni din na so din bala maa, amaa taali kara n-nyɛ di gba. Domin Duuma Naawuni ŋɔ bi sɔɣi ti ka kuli yɛli li sɔŋ palo ni, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzawna ma kanu ya'malun. Ŋun ti Duuma Naawuni ni ŋuni nyɛ ŋun su lala yu gahinda maa, to dinzuɣu zaŋmiya li n-suhim o, ka chɛnya ninvuɣ shɛba ban zaŋ kpɛrigu n-zaŋ kpe ŋun Naawuni yuya ni n-gɔ n-taɣiri li, n-gɔ n-pahiri shɛŋa ka boori shɛŋa ka wurindi shɛŋa, lalanim ŋɔ maa, o yi chɛliya ba, bɛ nyɛ bɛ tuma sanyoo, bɛ ni tumdi tuun shɛli maa, bɛ nyari sanyoo. To, nir yi ti yɛli lala, naa yi gbaai yɛli lala zaŋ ti o niriba, mari saha, oi, Nimmɔhi zaa m-bala maa. O chɛliya o ka o niŋ maa, o nya o tuma sanyoo. Ka Naawuni maŋmaŋ ti yɛli lala. Dabiɛm be din ni. Ka di wuhi ni shɛba zaŋla kpɛrigu kpe o yuya maa ni, n-gɔ n-tiligiri li, n-gɔ m-pahiri shɛŋa, n-gɔ m-boori shɛŋa, n-wurindi li. To, dinzuɣu di yi wuhi ni shɛba zaŋ hisaabi maa kpe Naawuni yuya ni n-tiligi tiligi li n-yihi binshɛŋa din karimbu bi lahi ŋmani Naawuni yuli maa, di saha aaya ŋɔ di gbahi ba. Aaya ŋɔ maa di gbaai lala nim maa. To dinzuɣu di nyɛla din be pam. Shaitaani mi ni yuri shɛli m-bala, din kam ti nyɛ din kuli kpɛri Naawuni kpaɣu ni, din kuli nyɛ Naawuni sujee ni be shɛli ni, to nimaani ka shaitaani mi gba ka o ŋmana ŋmara. Naawuni yi zaŋ a n-lebigi o sima domini a saɣi ti ŋun Naawuni ka doli o, to shaitaani ŋun ŋuna gba nyɛla a dim. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. To di mi ti niŋ ka ninsal zaɣisi Naawuni ni puhiri o shɛli ka kpɛri Naawuni taali ni, to di saha a yɛn lebila Naawuni dim. A mi yi niŋ Naawuni dim, to a niŋla shaitaani mi sim maa. Dinzuɣu فقاتلوا أولياء الشيطان. أولياء الشيطان bɛ gba benimi. To, الله ولي الذين آمنوا. Amaa ban mi gba nyɛ chɛfurinim la bana, ban nyɛla أولياء الشيطان. To dinzuɣu Naawuni chɛ ka ti nyɛla ban pahi awliyaullahi maa yaɣili. Hali ti pa ban di yɛn paai ba viɛnyɛla, Naawuni chɛ ka ti kuli doli bɛ napɔŋ maa. Amaa awliyau shaitan yaɣili maa ŋuna, Naawuni chɛ ka ti niŋ kantiŋ ka chɛ li. Naawuni di chɛ ka ti kuli paɣisi bɛ tuun shɛli. Dinzuɣu lala yuya maa saɣimbu saɣimbu ŋɔ maa, di tiligibu tiligibu ŋɔ maa, di pahibu pahibu ŋɔ maa, di boobu boobu ŋɔ maa, di wurimbu wurimbu ŋɔ maa, to shaitaani yuri li pam. O yɛn kpɛmi gabi din ni. Hali gba a ni nya ka suuri shɛŋa beni ka shaitaani ni tooi yɔhim ba ka bɛ tiligiri li n-karindi bee n-tiligiri li sabira. Ilafi tila, ka di nyɛla bukaata malibu shɛŋa ka di maana. To shaitaani n-kpɛri di puuni ŋɔ maa, domini din kpɛri Naawuni taali ni maa. To di saha shaitaani yɛn niŋdila bɛ ni bɔri shɛm maa tiri ba, ka di kpaŋsiri ba Naawuni taali maa ni kpɛbu. Domini o daa pun po, shaitaani daa poya ni o kɔŋko ku kpe jahannama ni. Ni o bɔrigi Adam bihi maa. ولأضلنهم, o yɛn poya ni bɔrigi ba. To dinzuɣu lala tɔbu ni ka ti be maa, ti mini shaitaani. Tɔbu ni ka ti be maa. لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة. Ni ti chɛ ka shaitaani lan doli na ti niŋ ti fitina, n-lan zaŋ ti niŋ Naawuni taali ni, kaman o ni daa niŋ marisa marisa nti yihi ti yab doo ni ti yab paɣa maa alijanna ni shɛm la, ni ti mir o. إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم. Ŋun nyari ya, o mini o zuriya maa, o nyaandoliba maa, shaitaannim maa, ban nyari ya ka yinim bi nyari ba. To dinzuɣu bɛ mi kuli doli ti mi yuŋ ni wuntaŋ ni. Sokam ni bɛ ni yɛn doli so shɛli gbaabu. So beni, bɛ yi yɛl o ni o niŋmi zina, wai, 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 bɛ ku gbaai lahibali. O nyum dam, bɛ ku gbaai lahibali. O zuma, bɛ ku gbaai lahibali. To di malila jɛma yaɣili ka bɛ yɛn ŋme n-gbaag o n-chɛ ka o ni niŋdi shɛli jɛma maa ni din bi tam kalinli zuɣu, ka di lɛbi taali kara, ka o ni tooi kpuɣi salaatu shɛŋa niŋda, ka o ni tooi kpuɣi wazifa shɛŋa niŋda, ka Anabi sallallahu alaihi wasallam ka o bi miri yɛla. Di zuɣu ka Anabi sallallahu alaihi wasallam ka o daa kpahi ti zuɣu ni ni ti mira, إياكم ومحدثات الأمور, n kpahiri yi zuɣu ni, miriya yɛli piina adiini maa ni. To dinzuɣu lala hatimnim maa ŋun zaaha yɛli piina maa n-nyɛ li ka di zaŋ niŋ musulinsi baŋsim ni ŋɔ maa, ka pa musulinsi maa puuni ka di be. Dinzuɣu Anabi bi miri yɛla. Shaitaani tuma m-bala maa. To dinzuɣu di niŋ talahi ni ninsal kuli niŋ kantiŋ ka chɛ din nim zaasa naŋgban yini. Dama Naawuni tim ti nasara shaitaani zuɣu, Naawuni tim ti nasara shaitaani zuɣu. To, m ba tɔɣim a labina ni kukoli din pahi ayi maa, di zuɣu ka n gba zaŋ ŋɔ maa bahi ka labirina zaŋ kpa Sheikh Ibrahim Niass, shɛba zaŋ o n-niŋ Duuma, ka ti zaŋdi shɛhiranim zaŋ n-sɔŋ sɔŋ na, ka a yɛli ni a lala ninvuɣ shɛba ban niŋdi lala niŋsim ŋɔ, ini gba dihi tabili, i shɛba dihi tabili ni di nyɛla bɔrigimsim, hali di nyɛla chɛfuritali. To dinzuɣu inim bi niŋdi li. A mi yɛtɔɣa ŋɔ di wuhirimi kadama Sheikh Ibrahim maŋmaŋ gba, o bi saɣiti li ni domi ban gbubi li maa bɛ yi gbubi lala chaŋ chiyaama gba ni bɛ ku nya Sheikh Ibrahim balle Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To di saha a dihimi tabili ni Anabi bi puhi li, Sheikh Ibrahim gba bi puhi li m-bala maa. To, dinzuɣu a ni yɛli shɛm maa di viɛli pam. Di viɛli pam. To amaa di pa shɛli ka di ni libigi m mini a zaa. Ti nini ni kuli taɣi Sheikh Ibrahim shɛm maa, ka ti dihi tabili ni bɛ niŋsim maa, o nuu ka di ni. O bi zaŋ o maŋ zali Naawuni zaashee. To dinzuɣu daadamanim n-kana ti niŋ lala maa. Ti ni dihi tabili lala maa, di pa shɛli ti ti doli ha nti nya ka ŋun maŋmaŋ yɛtɔɣa ni ka o zaŋ o maŋ zali Naawuni zaashee maa n-tɛha din libigi m mini a zaa pam. Ka ti nini yi di n-taɣi o, ti nini ku lan taɣi o. To dinzuɣu ti ni yi yɛla zuɣu pam ti karim puuni, ka na yɛn zaŋ li n-wuhi ya, ti ni zaŋ li sɔŋ na ka yi nya li ka wum, ka ti nya nya a mi wula ti nini ni taɣi ba shɛm maa, lala n-shiri bala bee yɛl shɛŋa sɔɣiti. To, ti yi doli ha ka di ti nyɛla ban daa bi puhi lala. To di ŋuna, nini taɣibu maa din kpaŋsi, amaa ka ti lee kuli doli ba ni bɛ ni bɔri shɛm maa, din nyɛ din tam kanli zuɣu maa, ti di zaŋ bɛ puni so n-zaŋ lɛbi niŋ Naawuni. Ka ti lee yɛli ban zaŋ o niŋ Naawuni maa, a mi Sheikhu maŋmaŋ yaa, o bi zaŋ o maŋ niŋ Naawuni. Dinzuɣu chɛli yɛli, jɛmmiya Naawuni o ko. Amaa ti yi doli ha ka ti nya Sheikhu gba maŋmaŋa o yɛtɔɣa ni o kuli zaŋ o maŋ niŋ Naawuni. Di saha ŋuna, din ka n yɛli maa, din libigi ti, ti ku yɛn viinila ti zuɣu, ka niŋ kantiŋa ka chɛ yɛtɔɣa shɛŋa o ni daa zaŋ na ti n-ti ti maa, bee o ni daa zaŋ na ti tiri salo maa. Ti nini ni di taɣi o la, ti nini ku lan taɣi o. To dinzuɣu ti na dolila yɛla maa chani biɛla biɛla. To amaa ti ni na kuli paai shɛli ŋɔ maa na, m mini a zaa saɣi ti ni o sujada niŋbu maa di kuli miri li. Amaa ma ti wumdi ka ti palo maa shɛba kuli yɛra, a ni n Duuma Naawuni, o daa chɛmi ka malaikunima ka bɛ niŋ ti yaba Adam suzuuda. Ni jilima n-daa bala ka bɛ ti o, ni to dinzuɣu Naawuni ni tibigi sokam, a ni tooi niŋ o suzuuda maa. Hali di yi ku pala a gbɛɣu ka a yɛn zaŋ ŋme tiŋ gba, amaa di kuli tu ni a kurundi o, a dalindi tiri o, a damdiri o. Shɛba kuli yɛrila ti palo maa. Ka shɛba kuli saɣi ti gba kamani, di bi niŋ bɔzuɣu. Shɛba ban tibiginsim saɣiya, a yi zaŋ a gbɛɣu ti ŋme tiŋ gba, ni di bi niŋ bɔzuɣu. Shɛba ban dihi tabili lala ti palo maa, bɛ kuli gbubila. Ka yɛli ni Anabi Yusuf, Naawuni daa tibigi o, ka o ba ni o ma ni o mabihi ka bɛ kana nti niŋ o suzuuda. Dinzuɣu a ni di pa taali shɛli ni Naawuni yi tibigi so kaman Sheikh Ibrahima ni n-tatabo ka nir niŋ lala, ni di pa taali. Shɛba gbubila lala. To, amaa nyin yɛtɔɣa ŋɔ wuhiya ni ayi, a gba bi saɣi ti la, a dihi tabili ni lala maa bɔrigimsim n-nyɛ li, hali ka di ni n-chɛ ka nir ku nya tiligimsim o yi kana chiyaama ni dina. Alhamdulillah. To, di kpalinla nir suhiri adua, ka di nyɛla o yɛlimi ni zaɣila dahali barika. Naawuni niŋmi ŋ-ŋɔ n-ti o. To, din ka n di pili n yɛtɔɣa maa ka yɛli maa, di pala Adinǝma jimama nyela mannǝ nyeshǝm bee a nyeshǝm bee n shehunǝ nyeshǝm bee a shehunǝ nyeshǝm dǝ nyela bǝnzǝŋlǝ shǝm tǝti. Annabi sallallahu alaihi wasallama ŋummi kabǝzǝŋ ti kozǝŋ tǝti. To ti lab Alkur'anǝnǝ, n lab hadithnǝ, n tǝnya duwanǝmmanǝ kul suhra dǝ shel kanǝ. Karwuhnǝ bǝ suhrǝmǝ ka yara zala dahli barka. Dǝnzo lalama dǝ kanǝ. To ti tǝ kpǝr lala zaŋnǝŋ duwanǝ. Dǝ saha yel tiyinǝl katǝ pilma. Zaŋnǝŋ lala jamamanǝ. Doma duwama jamam bala. Annabi sallallahu alaihi wasallam o daa karǝm Alkur'an aya. Dǝn nye dǝn sanǝ, Naawuni yelya: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Iduma Naawuni yelya we suhun yama, n nyela ŋun di suhugo. Ninvuɣ shɛba ban kpuɣiri bɛ maŋ niŋdi kapirchi ka chɛri man Naawuni jɛma maa, bɛn kpe jahannama ni ni filiŋ. Ka Annabi sallallahu alaihi wasallam ka o yɛli, الدعاء هو العبادة. Naawuni ni yɛli ni ban niŋdi kapirchi ka chɛri o jɛma maa. To, ka Annabi yɛli ni o jɛma maa, bi maana ni adua m-bala. Dinzuɣu ni adua, dini n-lee ku nyɛ jɛma maa. To di saha, ti ku tooi kpiri shɛli zaŋ niŋ jɛma maa ni, ka di pala bɛ ni zaŋ li ti ti shɛm. Adua mi, a yi lihi Alkur'aan ni zaaha, adua ni suhira, ni hadiisi ni ka ti wuhi ti ni yɛn suhi adua shɛm, ni Annabi maŋmaŋ ni daa suhiri shɛm, ni sahabanima maa ni daa suhiri shɛm, ayi, lala maa daa ka bɛ suhibu ni. Hali a yi ti nya hadiisi shɛli ka di yɛn ŋmani lala, a yi doli li, di ti nyɛla din bi niŋ tabbata. To dinzuɣu di kuli nyɛla ti chɛ yɛli piina zaŋ niŋ jɛma maa ni. To lala dini ŋɔ maa mi ka di lan niŋ dangerous, domin di suhiri ka yɛri ni zaɣila dahali barika maa, di ti chɛrimi ka di kanna shɛba tɛha ni, ni din booni so yuli maa, o gba o pahimi ka bukaata maa maana bee ŋuni n-kuli maani bukaata maa. Ka di bi yi shɛli ti ni suhiri ka kuli booni o yuli niŋdi ti suhigu maa ni maa. Hali ka shɛba ti ni tooi che Naawuni suhibu ka yɛri zaɣila dahali barika maa, ka bi lan yɛlimi gba ni zaɣila dahali barika ka dii booni o maŋmaŋa. Ya Badawi, ya Tijani, ya Nyas, ka n dii booni la o maŋmaŋa. Kaman shɛba gba booni ya Ali, ya Hussein, ya Fatima. A nya bɛ dini n nam lala binyɛhiri maa, ka bɛ ti bi lan yɛrimi gba n Duuma Naawuni, ya Allah, niŋmi ŋɔ ti ti bi barakati fulan, zaɣila dahali barika zuɣu. Ka bɛ dii chɛ li, ka dii booni la lala zaɣila maa. Din tahili maa na m-bala. Ka ti kuli nya ka bɛ chaŋ bɛ gbala gbuni nti kuli booni la bana, n-kuli booni o, n-kuli booni o. La ilaha illallah. To dinzuɣu, binshɛɣu din di nyɛ yɛli piinli, di pun zami ni ti chɛli li, ka yɛli piinli din nyɛ din dii ʒiri nir chani shirku ni, kaman ŋɔ maa laasabu, ka di dii niŋ talahi ni ti dii niŋ kantiŋ ka chɛ dina n-gari yɛli piinli kam. Diɛma din diɛmdi luri noo tooni ŋun zaaha, di bi tu ni sakɔɣu diɛmdi li. Sakɔɣu yi diɛmdi li, o kani. To dinzuɣu shirku maa dini n-kuli nyɛ ti dim zaɣ titali, ka Naawuni yi chɛ taali kam paŋ daadam, ni o ku chɛ din paŋ nira. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih. To dinzuɣu di yi ti wuhi ni binshɛɣu beni n-nyɛ zari'a, n-nyɛ din ni tooi lɛbi sodoligu n-zaŋ nir ti niŋ shirku ni, to di tam lala soli maa zuɣu, miri ka a doli li, hali a yi na bi paai shirku maa ni ha, ayi, di kuli tilim, di ku tilim. Dinzuɣu miri ka a suhiri ka yɛra, zaɣila dahali barika, Naawuni niŋmi ŋɔ ti ma, zaɣila timsim zuɣu, Naawuni niŋmi ŋɔ ti ma. Ayi, di naan nyɛla o yurilim zuɣu, o nyɛ Naawuni dabisuŋ. Kaman Anabi sallallahu alaihi wasallam, o nyɛ Naawuni dabisima zaaha toondani ŋɔ. Ka a yɛli kadama Anabi yurilim zuɣu, n Duuma Naawuni niŋmi ŋɔ ti ma, bɛ maana a ni yuri Anabi ka doli o la zuɣu, Naawuni niŋmi ŋɔ ti ma. Din ŋɔ din viɛla. A Naawuni jɛma maa puuni shɛli m-bala ka a zaŋ suhiri maa. Dinzuɣu di zaŋla tawassul shɛŋa zaŋ ti ti ni ti ni tooi zaŋ li niŋdi tawassul, ka mɔŋ ti tawassul shɛŋa mi. To din mɔŋ ti shɛli maa ka n yɛli ŋɔ maa, a zaŋ zaɣila wa timsim, wa jah, wa hakki, wa baraka, n zaŋ li suhira, to dini ka bi mɔŋ ti ma, dini ka n pun naai di yɛltɔɣa ŋɔ. Ka tawassul shɛŋa beni, ka musulinsi ka di saɣiti li. A zaŋ Naawuni yuya n-niŋdi tawassul, walillahi al-asma'ul husna. A yɛn suhi Naawuni ka booni la o yuya ŋɔ maa, o yu gahinda ŋɔ maa. Bee a niŋ tawassul ni nyin maŋmaŋa a tuma ni a imaani. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana. Lala ka di kana Alkur'aan ni. Bɛ imaani ka bɛ zaŋ niŋ tawassul maa. Amanna faghfir lana dhunubana. Ka niriba ata daa chaŋ ti kpe zolɔŋ ni, ka zoli maa kabi n-ŋari, ka bɛ daa zaŋ bɛ tuma n-zaŋ niŋ tawassuli. Yino maa o ba ni o ma viɛnyɛla ka o daa zaŋ n-niŋ tawassuli, ka so zaŋ o ni daa gbubi amaana viɛnyɛla shɛm n-zaŋ niŋ tawassuli, ka so zaŋ o ni daa gbaai o maŋ ka chɛ zina niŋbu shɛm n-zaŋ niŋ tawassuli. Ka kuɣili maa daa n-vii n-luhi ka bɛ gari n-yina. Di hadisi niŋ tabata. Ni tawassuli ni ninsal daadua. Anabi sallallahu alaihi wasallam o ni daa be o nyɛvili ni, o daa suhiri adua tiri ba, ka bɛ kanna paari o, wai sanzali, saa maa bi mira, binkɔbiri niŋdi halaka, bindira niŋdi halaka, suhimi adua ti ti, ka Anabi sallallahu alaihi wasallama ka o kpuɣiri o nuhi suhiri adua, ka Naawuni zɔri ba nambɔɣu. O ni daa ti kani bahi naai, bɛ bi lahi yɛli a mini Anabi, suhimi adua ti ti, ayi. Bɛ daa baŋya ni o kani pumpɔŋɔ, dinzuɣu bɛ daa ti zaniya puhi sanzali jiŋli, ka Umar ibn al-Khattab ka o yɛli, tɔ, ti daa yi niŋdila tawassuli ni Anabi daadua, tɔ, zuŋɔ Anabi kani. Anabi bapira Abbas, yiɣisi niŋ adua ti ti. Ka o daa niŋ adua ti ba. Dinzuɣu bɛ daa mi ni Anabi lan kani. Dinzuɣu di bi lan yɛri ni o niŋmi adua n-ti ba. Di bi lan yɛri ni o niŋ istighfara ti ba. ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. To, o ni daa be o nyɛvili ni maa m-bala. Di yi niŋ ka bɛ di bɛ maŋ zualinsi maa, bɔ n-di niŋ ni bɛ kana nti bo gaafara Naawuni sani, ka Naawuni tum o ka o bo gaafara ti ba. To, amaa o ni kani bahi naai, ayi, bɛ bi lan kana ti zani o gballi gbuni bom gaafara ti ti. Bɛ bi niŋ lala. Shɛba n-doli nyaaŋa nyaaŋa na nti zaŋ lala n-kpɛhi adiini maa ni. To, Naawuni baŋsim ti. Naawuni chɛli ti tam adiini sochibigi maa zuɣu. Naawuni chɛ ka sokam nya yɛlimaŋli maa. Dinzuɣu ni yɛli maa, ashi shɛŋa na beni ka ti yɛn yihi li na, ka ŋun kam bɔri yɛlimaŋli ka o ni doli yɛlimaŋli maa ka chɛ lala ʒiri maa. Naawuni tim ti nyɛvili waɣila ni alaafee. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Naawuni baŋsim ti, Naawuni deemi ti jɛma. Alkur'aani ni daa siɣina maa, Laribu zinli n-nyɛ li. Dinzuɣu Anabi sallallahu alaihi wasallam o ni daa kuli karindi li tiri ba maa, bɛ daa gbaari li. Ma Laribunima n-nyɛ ba, bɛ daa gbaari li. To amaa din ti bɔri bayaani di puuni, ka o niŋ ba di bayaani. O bayaani maa din tooi nyɛla o zinli zuɣu ka o yɛn yɛli n-niŋ ba bayaani bee o tumtumsa ni ka o tum ka bɛ dii nya aaya maa ni yɛli shɛm maa bɛ ni yɛn niŋ li shɛm. To, kaman kɔtomsi o zinli zuɣu o ti ba bayaani, kɔtomsi, aaya daa siɣina, الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. Ninvuɣ shɛba ban ti Naawuni yɛlimaŋli ka bi zaŋ zualinsi n-zaŋ gabisi bɛ imaani, lalanim maa bani n-nyɛ suhudoonima, bɛ mali suhudoo, bani n-nyɛ dolisigunima. To, ka di niŋ sɔhibenim muɣisigu pam, ka bɛ yɛli kadama ka ŋun lee be ti ni ka bi diri o maŋ zualinsi. Ka Anabi sallallahu alaihi wasallam ka o daa ti ba lala zualinsi aaya maa ni maa din gbunni ni nyɛ shɛli, ni dini nyɛ ashirk, ni shirku ka di yɛli maa. Dinzuɣu ban ti Naawuni yɛlimaŋli ka bi zaŋ shirku zaŋ gabisi bɛ iimaani maa. To, bana n-nyɛ suhudonima, bana n-nyɛ ban dolsi. To, ka ti ba ni bɛ wum Naawuni dabisuŋ la, o ni daa yɛli o dapali maa, يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. Lukman, o daa ti o bia saɣisigu la, yaa nyini n dapala, miri ka a ti bo binshɛɣu pahi Naawuni zuɣu. Bo binshɛɣu pahi Naawuni zuɣu maa, di nyɛla zualinsi zaɣ titali. To di zuɣu ni lala zulum maa ni shirku ka di yɛli maa. To, kotomsi m-bala zaŋ ti kamani aaya ni tooi siɣina ka sɔhibinim niŋli fahimta, bɛ Larabanchi maa fahimta ka o lee ti ba di bayaani nimaani maa, ŋɔ maa ŋuna ŋ-ŋɔ n-nyɛ din nufi. To, ka naan chɛ jama maa din kuli siɣiri, aayanima ni kuli siɣiri na nti yɛri ti ni yɛn jɛm Naawuni shɛm, ka di nyɛ yɛtɔɣa muna, ka Anabi sallallahu alaihi wasallam ka o tiri di fasara, o yɛtɔɣa ni ni o tuma ni, kamani kom paɣibu. Ni ti yɛn puhi jiŋli, ti ni paɣimi ti nina ni, ka paɣi ti baɣiri, ka wobisi ti zuɣuri ni, ka n paɣi ti naba zaŋ kana napɔŋ kpuɣila. To, di saha yɛtɔɣa muna ka di yɛli sɔŋ, ka Anabi sallallahu alaihi wasallam ka o niŋ di bayaani. Dini n-nyɛ o paɣila o nuchɛhi ayi ŋɔ, ka niŋ suɣuri o noli ni, ka niŋ piɛbu o nyee ni, ka paɣi o nini maa ni, ka paɣi o nudirigu bɔɣu ŋɔ, zaŋ kana kpunkpanjua maa, kaman aaya maa ni yɛli shɛm, وأيديكم إلى المرافق. O paɣila nudirigu ka naan paɣi nuzaa, ka wobisi o zuɣu ni, ka wobisi o tiba ni, ka paɣi o naba. O paɣila nudirigu gbali ka naan paɣi nuzaa gbali. To, bayaani ka o ti maa zaŋ ti aaya maa ni yɛli shɛm maa, ka bɛ baŋ kaman o noli ni ni nyee ŋɔ maa, di be nini maa paɣibu maa ni, ka lan baŋ kaman di piinila nudirigu pɔi ka naan paɣi nuzaa. Lala n-nyɛ li ka bɛ baŋ kadama tiba wobisibu gba be zuɣu maa wobisibu ni. O ni lan niŋdi li bɛ nya ka o niŋ li la butata. To amaa o daa mi chirigi n paɣi buyiyi bee yimyim. To, bayaani ka o niŋ tiba maa. O yi ti piri namda muna, ka di nyɛla o paɣila o kom ka zaŋ piri, o yi ti paai li na ka o wobisi di zuɣu. Bayaani ka di na kuli niŋdi lala aaya maa, وأرجلكم إلى الكعبين maa. Di zuɣu di paɣira saha shɛŋa ka wobisiri saha shɛŋa. Di zuɣu أرجلكم maa nimaani, di lahi mali kiraa'a shɛli gba وأرجلكم. To, di zuɣu ka di ma'ana ni tooi ti di paɣirimi bee di wobisirimi. To, ka o paɣiri na, napɔna maa ni nyɛ napɔŋ fundi ka bi piri namda muna, ka o paɣi li. O yi ti paɣi na nti paai li ka di nyɛ di pirila namda muna, ka o wobisiri di zuɣu. Bayaani ka o niŋ ti Alkur'aan maa ni yɛli shɛm maa. Ka wuhi Alkur'aan yɛli ti jiŋa saha saha, ti ni yɛn puhiri saha shɛŋa. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر. Yɛtɔɣa muni ka di yɛli sɔŋ maa, puhiya jiŋli wuntaŋ ni kuli niŋ zawali saha shee maa zaŋ la hali ni yuŋ bumbɔn ni, ka lan puhi alfajir jiŋli. To, ti wula ka ti yɛn, ti ku yɛn yiɣisimi kuli puhiri jiŋli laa saha shɛli din kuli boli maa zaa? Ayi. Ka Anabi sallallahu alaihi wasallam ka o niŋdi bayaani o zinli zuɣu ni o tuma ni, wuhi azafar saha ni piin saha shee ni di naari saha shee, lasar saha ni piin saha shee ni di naari saha shee, mangaribi saha ni piin saha shee, di naari saha shee, ishai saha ni piin saha shee, di naari saha shee, subahi saha din piin saha shee, di naari saha shee. Ni jiŋli maa puhibu maŋmaŋa ka o puhi wuhi ti ka yɛli ni صلوا كما رأيتموني أصلي. Ka so kana ti puhi jiŋli dahin shɛli ka o daa yɛli o ni o labi ti puhi ni o bi puhi jiŋli. Lala buta ka o daa yɛli ni o baŋsim o ka o yɛli o o ni yɛn puhi jiŋli maa shɛm. To, dinzuɣu kaman kotomsi m-bala maa zaŋ ti o ni daa tiri bayaani Alkur'aan ni siɣiri na ti yɛri yɛtɔɣa shɛŋa maa. Noli lobu lala m-bala maa ka o wuhi ba din yɛn lo shɛm. Zaka yihibu ka o wuhi ba liɣiri maa ni yɛn paai shɛm ni din yɛn yihi shɛm. Haji niŋbu ka o niŋ n-wuhi ba, ka yɛli, لتأخذوا عني مناسككم. To dinzuɣu o daa niŋdi Alkur'aan maa bayaani ni o yɛtɔɣa ni o tumtumsa. To, ka naan che din siɣiri na ni sababi shɛŋa maa, sɔhibenim maa ni yɛn baŋsi ni ka ban tooi mi din tahili ka di sɔŋna. To amaa o kalinsi nyaaŋa di tiri bayaani ŋɔ maa ka di naan yɛra ŋ-ŋɔ daa niŋ ŋɔ ka niŋ ŋɔ ka aya yaa kaza sɔŋna, amaa ban ni yɛn baŋsi ni ka di daa niŋ, di lan ka bukaata ni di yɛli ba din chɛ ka di sɔŋna, ban daa mi li mi. To dinzuɣu bɛ daa gbaari din yɛri shɛm maa, amaa din bɔri bayaani ka Anabi sallallahu alaihi wasallam ka o niŋdi ba bayaani. To Naawuni baŋsim ti. Naawuni chɛli ti tam sochibigi zuɣu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To Naawuni baŋsim ti. Naawuni chɛli ti tam sochibigi zuɣu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To Naawuni baŋsim ti. Naawuni chɛli ti tam sochibigi zuɣu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To Naawuni baŋsim ti. Naawuni chɛli ti tam sochibigi zuɣu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.